Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni November ni 18, 2025, tlawngkai ni hnih zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu CB le CC ṭangtlang in nasa tak in ralhrang an do. Hrilawknak zuam vetu ding palai lawk a thi. Suikuku ih online bumawknak an cimit tum. Bangladesh Prime Minister hlun thih dan an pe. November ni 17 sun ih ralhrang thih zat ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. CB le CC ṭangtlang in nasa tak in ralhrang an do. Chin Brotherhood pawl ih an rak lak zomi Falam khuapi lak sal dingin ralhrang pawl cun thazaang tam zet thawn ralhmai an nor ruangah November ni 17 mizan sun ah kam hnih karlak ah do-awknak a sosang zet ih ralhrang kawngsil pawl cu Chin Brotherhood ralkap pawl tlunah Chinland Council ralkap pawl kawmaw in an do thu Chin Brotherhood sungtel Chin National Defence Force, CNO, CNDF thusimtu Salai Timmi in a sim. Ralhrang pawl cun Kale thlanglam le Kale saklam ih hmunram an nawng hnuah October ni 29 ihsin Chin ramkulh lam panin ralhmai an sial. Kale peng ihsin Taingen lamah ralhmai an nor vekin Uibula khuapi ihsin Falam peng lam ih ralhmai nawrtu an um tiah ralrinnak an pe ih tui do-awknak a suakmi cu Uibula ihsin a ra somi ralhmai sialtu ralhrang pawl an si. Hi hmunram nawrtu ralhrang pawl cu October ni 29 hrawng ihsin Chin ramkulh lamah ralhmai sial dingin an hong so. A hong sotu ralhmai nawrtu pawl hi thazaang mipum 400 ihsin 500 karlak hrawng an si ding. November thla ni 3 ah Uibula khuapi cu ralhrang pawl in an control thei zo ih Uibula khuapi ihsin Falam khuapi lamah ralhmai an sialmi a si, tiin a rel. A dang thazaang 100 hrawng an ret ta ih mipum 300 hrawng thawn an hong so ruangah do-awknak a suah vekin Falam khuapi thawn peng 12 hrawng a hlatnak Manipur ah tiva khat lam ral ih khuate pawl ah umhmun an khuar. November ni 17 mizan zinglam nazi 8 le minit 30 hrawng ihsin do-awknak pawl a um. November ni 16 zanlam ihsin ralhrang lam ih cangvaihnak pawl a um tikah mizan zinglam ahcun Manipur ah tiva kan dingin an zuam aw. Cumi ihsin do-awknak a suakmi, tiin a rel. November ni 17 zinglam nazi 8 le minit 30 hrawngin kam hnih karlak ah do-awknak a suak thok. Cutin do-awknak cu a sosang tuk ih sunlam ahcun ralhrang pawl in Waithaw thawn bom an thlak vekin raldonak vanzam thawn ṭum thum bom thlak in an do. Ralhrang lam mithi le a dang ralthuam laksak ngahmi pawl a um tiin kan thei, tiah Salai Timmi cun a sim ko nain an lakmi zat cakci cu kan nemhnget thei hrih lo, tiin a sim. Ralhrang pawl dung an sip lo a si len do-awknak hi pehzom in a sosang ding dinhmun ih an um thu khal a sim. Kan lak zomi leiram pawl cu a ṭha bik le a cang thei bik kan thazaang zaten Chin Brotherhood pawl lam khal in siseh, kannih in kan kham theinak dingin a cang thei bik in kan tim kan tuah. Asinain leilam dinhmun ahcun Falam lamah Chin Brotherhood pakhat lawng kan si lo. Chinland Council ralkap pawl khal an tel ih ralhrang hmunram nawk pawl an do ve. Kan zaten leilam ahcun kawmaw in ralhrang pawl kan do. Khatlam khalah Taingen hmunram lamah ralhrang ralhmai sial pawl an um ih Chin Brotherhood sungtel a simi PDF Zoland pawl in an rak kham. A cang thei bik in ralhmai nawk pawl cu kan rak kham hai. Ralhrang pawl lam khal Falam lamah ralhmai nawk in lut thei ding dinhmun ah an um ve. Cuih tlunah ralhrang kawngsil ralkap pawl ih hmunram an nor ruangah Kale peng thlanglam ih mipi pawl cu Chin ramkulh lamah ral an tlan vekin Falam peng nisuah lam hmunram khalah raltlantu hi mipum 10,000 tlun an um. Kum 1 hnuai nauhak hi mipum 3,000 hrawng an si. Nauhak upa telin zate kom in minung 20,000 tlun raltlan in an um. Tufang hi thlatang boruak a si tikah a dai zet. Raltlantu pawl khal in bomnak an ṭul zet. Hnipuan hlum pawl, puan pawl, ei in pawl an ṭul. Raltlantu pawl hrang khalah mah le bom theinak zawn ihsin bomnak pe cio dingin ka forhfial duh ngaingai. A thupi bikmi cu sivai, ei in, hnipuan hlum, puan pawl an si ih bawm theitu pawl lam in bomnak pe cio dingah CNO, CNDF ralkap hnenah pehtlaih in bomnak pek thei a si, tiah CNO, CNDF thuphuangtu Salai Timmi cun a forhfial. Hrilawknak zuam vetu ding palai lawk a thi. Makui ramṭhen Gangaw peng ihsin ralhrang pawl ih a lem hrilawknak ah a zuam aw vetu pulpak palai lawk a simi U Tang Wui a thih ruangah Cengkhai ih party palai lawk Daw Ih Phiu Lun cu zuamtu ding nei nawn loin nehnak a co tin hmunram sung thuthang pawl hnen in kan thei. Pulpak palai lawk a simi U Tang Wui cu dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl ih thuhla pawl cu zingzawi in ralhrang pawl hnenah a kuattu bupiu pakhat a si ih a harhdamnak a ṭhat lo ruangah November ni 17 sun ah a thi tiah Yawalin ram pawl in an sim. Hiti a thih ruangah Cengkhai party palai lawng ih a zuam vetu Sini Daw Ih Phiu Lun cun Gangaw peng hrang MP hmunhma a dotu um loin nehnak a co leh ding tiah theih a si. Gangaw peng hi ralhrang pawl ih an tuah dingmi a lem hrilawknak a ṭum hnihnak ih a tel ruangah a ra lai dingmi 2026 January thla ah hrilawknak an tuahnak ding hmunram a si. October ni 23 sun ah ralhrang commission hnuai ah Union Election Commission, UEC ih an suahmi candidate cazin pawl zoh tikah peng 28 sung ih palai an um lo ruangah USDP party in mahte um men in nehnak co ding dinhmun an si. USDP party ih nehnak an hmuhnak peng 28 pawl cu Kachin ramkulh, Sakai ramṭhen, Shan ramkulh le Tanintharyi ramṭhen pawl an si ih cuih hmunram pawl ah USDP party san lo a dang party zuam awtu an um lo ruangah dotu um lo in nehnak an ngahmi a si. Curuangah hrilawknak hman thawk hlan ih result a suakmi hin hrilawknak hi a dik le dik lo thu ah thusunnak a suakter ih mipi lam soiselnak khal a kak sin vivo. Ralhrang commission pawl hin hrilawknak famkim zet ih an tuah thei lo lawng si loin thazaang a cakmi a zuam awtu party pawl khal an siat hngai ih hrilawknak ah party palai sinak an zuamter an sian lomi pawl khal kan hmu. Ralhrang pawl ih hrilawknak thu thawn pehpar in China, Russia pawl ti lo cu nitlak lam ram telin Asia ram pawl khal in zate tel theinak ding hrang an dinpinak an langter. National Unity Government, NUG telin dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl telin ram tin le Asia hmunram pawl ah pawlkom zate kom 300 leng in ralhrang hrilawknak dik lomi cu hnong dingah le a phi suakmi cohlang lo dingin ram tin pawlkom hnenah an forhfial. Thuneihnak latu ralhrang pawl cun a ra lai dingmi December thla ni 28 ah hrilawknak a ṭumkhatnak kan tuah ding tin dan vekin an than zo ih ralhrang bawi hlun pawl thawn an dinmi USDP party palai lawk minung 1018 in a tam bik sinak in an zuam aw ding. Cu lawng si loin National Unity Party, Daw Sang Ya in minung 694, Daw Tek Tek Khai ih Pitu Sisawng Party, PPP in minung 672 tlunah ramkhel party zate kom 50 tlun le bulpak palai lawk zate kom 5000 tlun an zuam aw ding tin thu an suah. Suikukku ih online bumawknak an cimit tum. Kayin ramkulh Myawaddy peng Suikukku Myotit ih online tangka bumawknak pawl cu cem verver in kan dothlang ding tiah ralhrang kut hnuai Karen Border Quick Force, BGF sungtel Nai Mawng Zaw in Thailand media pawl hnenah a sim. Suikukku ah hin dik lo zet ih tangka bumawknak 1000 in 2000 karlak tiang a um ih dik lo zet ih hnaṭuannak ih mi bumnak pawl cu zoh men nawn loin hlo thluh rori in an cimhmit ding thu, cuti an dawi hlonak ah ralhrang thawn kom aw in hmalaknak an nei ding thu, America le China ih fialnak ruangah si loin BGF in online bumawknak dokalh ding ih thlencannak an neih thu a sim. Suikukku ah ramdangmi investment ding ih kan sawmnak san tla cu ṭhansonak kan tuah theinak ding hrangah a si. Cumi parah ramdangmi pawl cun anmai fimthiamnak hmangin leitlun ah bumnak hna an ṭuanmi pawl hi tunaite lawngah fiangfai tein kan thei. Curuangah tu ihsin thawk in leitlun, kan venghnen ram pawl le kan cozah pawl thawn Plan A, Plan B, Plan C tin a ummi hmun pawl ah Plan B le Plan C cu an kom awk tikah hlo thluh ding tiang rori in thianfainak kan tuah ding. A hlo thluh rori ding tiang tuih ni rei lo sungah cemko kan thianhlim ding. A dang timi a um nawn lo ding tiah BGF Nai Mawng Zaw in a sim. BGF in dik lo zet ih online mi bumnak do awknak ah hna an ṭuanmi hi khuitawk ram hman ih an forhfialmi a si lo. Leitlun pumhuap ih an forhfial hai ruangah a si. Cun hi thil tuah ding ih thuṭhencannak an tuahmi cu leitlun pumhuap ah online tangka bumnak ruang ih harnak a tong an um ruangah a si, tin a rel. A hlanah ABC tin an um. Tu ahcun B cu kan in C an tuah ding. Dik lo zet ih hnaṭuannak cimit thluh ding caan a thleng zo. Hiti hmalaknak kan neihmi hi America ram ih pressure pek ruangah kan tuahmi a si lo. A tong aw pangmi thil a si. Kan tuah ding a si ruang sawn ih cangvai kan si. Hi pawlkom ih cangvaih caan a thlen ruangah kan tuahmi a si. China pressure pekmi khal a um lo. Kan tuah ding hrimhrimmi a si ruangah kan tuah. Tangka bumawknak timi cu leitlun pumhuap ih pressure pekmi a si. Kanmah lam cu mipi pawl nitin deuh rori in hivek thil an ton hi a hlanah hi tluk rori in felfai in kan rak thei lo. Atu cun hi thil hi a kar tuk zo ruangah Special Force in an rak timtuahmi pawl cu keimah in netabik timtuahnak pawl pholang a si theinak dingah hnaṭuan ka thawkmi a si, tin a sim. Suikukku dintu si Zingziang cu online tangka bawmh awknak pawl telin leitlun ih dan a buartermi pawl thawn Thailand thuneitu pawl in China ram ah November ni 12 sun ah an kuat zo ih America khal in dik lo zet ih hnaṭuannak kilhimsaktu DKBA ralkap le an hotu minung pali pawl parah sipuayi dantatnak an tuah tlunah LTTE do awknak hrangtin Special Task Force pawl kom khal an din. Cuih dinhmun pawl a thlen laifangah BGF Naimong Zaw in online mipumnak hnaṭuannak pawl cu cimit thluh ko kan do ding tin thu a rak than ve. Khatlam ah ralhrang pawl cu BGF thawn hmunkhat ah Suikukku sungah an lut zo ih a rei hlanah KK Park thawn a bang aw zetmi showdown tuah dingin timlamnak an nei tiah Karen rallam thuthang hrampi pawl in an sim. KK Park khalah hi vekin an cangvai ve. An siat duhmi hmunhma pawl an siat. An siat tum lomi hmunhma pawl cu an siat lo. Thungaite ih kan sim a si len hmunhma an thleng vek men a si. Mipi theihtamnak hmunram ihsin tlangsang horkuam lakah hmunram thawn in inn an sak sal. Myawaddy peng sungah dik lo zet ih hnaṭuannak center pawl a simi BGF sawchittu, DKBA telin ralkap le a remcangmi ralthuam kai pawl in nasa takin hna an ṭuan tlang tiah Karen ralhmai thuthang pawl in an sim. Bangladesh Prime Minister hlun thih dan an pe. Bangladesh Prime Minister hlun Sheikh Hasina le a dang bawi hlun pakhat cu mah minungpi parih sual tuahnak in dan an buartermi an hmuh hai ruangah November ni 17 sun ah khan ICJ thuṭhennak zung cun thih dantatnak an pek hai. Bangladesh Prime Minister hlun cu ramsung International Criminal Court, ICJ ah thla tampi thuṭhensak a si hnuah mah minungpi parah sual tuahnak in dan a buartertu tin mawhpuh si in a voikhatnak hrang hremnak an peknak a si. A hnaṭuannak ihsin dawisuah a simi Prime Minister hlun Sheikh Hasina le ramsung Minister hlun Asaduzzaman cu thih dantatnak pek an si zo ih IGP hlun Abdullah Al Mamun cu kum 5 sung thawngtla dingin thu an ṭhensak. Amah pawl cu 2024 kum July thla in August thla tiang tlawngta dothlengnak cu nasa takin hremnak pe ding ih thupeknak le minung thihnak tiang suakternak pawl ruangah mah minungpi parih sual tuahnak in dan buarternak thawn hremnak pek an si. Hotu minung pathum cu security ralkap pawl le thuneitu party activist pawl ih thahnak, rapthlak zet ih hremnak, a hlomi le mei ih urkang dingah thu an pek hai tin an hmu. Thubuai thehlutu pawl ih an sim dan vek a si le Hasina thupeknak hin dan vekin tualthahnak zinsiannak a pe, helicopter, drone le tualthahnak hriamhrei pawl hmannak le duhphornak tuahtu pawl khamnak hrang thazaang hmannak pawl a si tiah an langter thei. Bangladesh Prime Minister hlun Sheikh Hasina cu buainak a suah lai ihsin India ram ah a tlan ih tuisun ni tiang India ram ah a um lai tiah theih a si. November ni 17 sun ih ralhrang thi zat. Myanmar ram pumhuap ah November thla ni 17 sun ih thuhla kan don dan ah ralhrang kawngsil sungtel minung 18 thi in minung pathum pawl cu mipi ralkap hnenah an pe aw tiah People Defence Force pawl ih thusuah an tuahmi le an simmi vek pawl in kan thei. Yangon Khet Thit lam in nitin ralkap thimi cazin pawl suahnak ah hmunram mipi kilhimtu ralkap pawl ih an thusuahmi le an simmi pawl komkhawm in kan langtermi a si ih leilam dinhmun ah tak in ralhrang ralkap pawl a thi an um le um lo va zohhliah in kan nemhnget thei lo ti kan lo theihter duh. November ni 17 sun lawngah Naypyidaw Tatkung peng ah ralhrang ralkap minung panga an thi. Sakai ramṭhen Sakai peng ah ralhrang ralkap minung pasarih an thi. Pegu ramṭhen Paukhin peng ah ralhrang ralkap minung pathum an thi. Makui ramṭhen Simpangwei peng ah ralhrang ralkap minung pathum an thi. Makui ramṭhen Yisacu peng ah ralhrang ralkap minung pakhat cu mipi ralkap hnenah a pe aw. Mandalay ramṭhen Nuaṭhuci peng ah ralhrang ralkap minung pakhat cu mipi ralkap kut ah a pe aw. Tanintharyi ramṭhen Tanintharyi peng ah ralhrang ralkap minung pakhat cu mipi ralkap hnenah a pe aw. Zate kom in November ni 17 sun lawngah ralhrang ralkap minung 18 thi in minung pathum pawl cu mipi ralkap kut ah an pe aw tiah Yangon Khet Thit Media in an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.